Hello. Today's lesson is a business communication lesson. Conduct the workplace communication. Business communication is a very important aspect in every industry. So you have to properly listen to the instruction. You need to make the discussion. You need to talk with your workmate, your supervisor, your customer. So therefore how the communications are performed, what are the important aspects of the communication, successful communication, how to do this communication, how to apply the good communication in the workplace, as well as utilization of the workplace documents. Those are important aspects. အခုဒီနေ့သင်ကြားမယ့်သင်ခန်းစာကတော့အလုပ်ခွင်ထဲမှာဆက်သွယ်မှုနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာကိုသင်ကြားမှာဖြစ်တယ်။အလုပ်ခွင်ဆက်ဆံရေးရဆိုရင်အမှန်တန်အရေးကြီးတယ်။ကိုယ့်ရဲ့လုပ်ပေါ်ကိုင်ဘက်တွေကိုယ့်ရဲ့အလုပ်သမားတွေကိုယ့်ရဲ့ညွှန်ကြားတဲ့လူတွေကိုယ့်ရဲ့customerတွေအဲ့ဒါတွေနဲ့ဆက်သွယ်ရမှာဖြစ်တယ်။ဆက်သွယ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်လည်းပဲဘယ်လိုအချက်တွေကဆက်သွယ်ထိရောက်တဲ့ဆက်သွယ်မှုကိုဖြစ်စေတယ်လဲဘယ်အချက်တွေကဆိုရင်ဆက်သွယ်မှုဟန်တာဖြစ်စေတယ်လဲဘယ်လိုဆက်သွယ်မှုနီးလန်းတွေကိုသုံးရမလဲဆိုတာနဲ့အလုပ်ခွင်နဲ့ပတ်သက်တဲ့အထောက်အထားတွေစိုင်းစာတမ်းတွေအသုံးပြုမှုကအရေးကြီးတဲ့ချက်ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဆိုရင် workplace communication ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီ workplace communication အကြောင်းကိုဒီနေ့သင်ကြားမှာဖြစ်တယ် so I will give you the lesson on the workplace communication. What are the important aspects of the workplace communication, how to do the successful workplace communication, what are the barriers to the communication, how to apply the communication system, communication method, and the workplace documents. Those are the overview of the today's lesson. Firstly, we talk about the communication. Communication is the transfer of the facts, idea, opinion, feelings, and information from the one person or the group to another. So this is how you have to communicate with this to the communication. In this case, you have to talk to the other person. This is the method of the way of the communication. In the meantime, you are talking to a group of the customer. In this case, you are talking to the group. You are providing the instruction to your workers. This is also the communication to the group. Therefore, it is how we come to know and understand everything around us. Therefore, we have to use the communication to relax and entertain ourselves, because you cannot show that your anger, you cannot show that your tense, you cannot show that your emotion, you cannot do the communication even at the time of the difficulty. You should be cool down and then you should provide the appropriate communication. So the relax is a very important aspect for the communication. In the meantime, you need to learn about the world, learn about ourselves and the others. And also that you have to share the idea, knowledge, and the thoughts, and the feeling. Because you are discussing with the other people, you might have any feeling. So in this case, your communication system, it shows appropriately express your feeling. This is also important aspect. And the exchanging the information is also the aspect of the communication. And also you are the manager, you are the supervisor. In this case, you have to make your influence on your subordinates. So therefore, you have to, your communication system, you should use the appropriate way to influence the people. In the meantime, you are the teacher, you have to persuade the student to learn. In this case, your persuasion capabilities is also important for the communication. In the meantime, communication is the important point of the business. So every business starts with the communication. Therefore, the successful communication is very important for the success of your business. Success to win your customer. So communication ဆိုရင်ပါလဲဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့အချက်အလက်တွေကိုယ့်ရဲ့အကြံဉာဏ်တွေကိုယ့်ရဲ့အတွေးခေါ်တွေကိုခံစားမှုတွေကိုယ့်ရဲ့အချက်အလက်တွေကိုတခြားသူတွေနဲ့ဖြန့် share လုပ်ဖို့ဒါမှမဟုတ်လဲတခြားသူတွေအုပ်စုတွေနဲ့share လုပ်ဖို့ဖြစ်တယ်။ဒါဆို communication ဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ communication ဆက်သွယ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်တိတ်ပြီးတော့အေးအေးဆေးဆေးနဲ့ဆက်သွယ်မှုဟာအရေးကြီးတဲ့ချက်ဖြစ်တယ်။နောက်ပြီးတော့လူလောကနဲ့သဘာဝအကြောင်းနဲ့လေ့လာဖို့လိုတယ်။ကိုနဲ့တခြားသူတွေအကြောင်းနဲ့လေ့လာဖို့လိုတယ်။ကိုယ့်ရဲ့အတွေးခေါ်တွေကိုယ့်ရဲ့အထင်မြင်ယူဆချက်တွေကိုယ့်ရဲ့ဗဟုသုတတွေကိုယုံကြည်ချက်တွေးခေါ်ချက်တွေကိုခံစားမှုတွေကိုလည်းပဲတခြားသူနဲ့မျှဝေဖို့လိုတာဖြစ်တယ်။ထို့အတူဆက်သွယ်ရေးပါဆိုရင်
ကိုမှရှိတဲ့အချက်လက်တွေကိုတခြားသူတွေနဲ့နော်မျှဝေရမှုပြုလုပ်လာလို့လေကိုကမန်နေဂျာတယောက်ဖြစ်တဲ့ခါမှာကိုယ့်ရဲ့အလုပ်သမားတွေကိုနော်ဩဇာတက်ရအောင်လည်းပြုလုပ်ဖို့လိုတယ်နော်တိုက်တွန်းနှိုးဆော်မှုလည်းရှိဖို့လိုတယ်ကိုယ့်ရဲ့ဆက်သွယ်မှုစနစ်ကဆိုရင်အဲ့ဒီချက်တွေနဲ့ပြေဝဖို့လိုတယ်ထို့အတူဒီဆက်သွယ်ရေးရဆိုရင်လုပ်ငန်းတစ်ခုစီးပွားရေးလုပ်ငန်းတစ်ခုရဲ့အစဖြစ်တယ်နော်အောင်မြင်တဲ့ဆက်သွယ်ရေးရှိမှသာလေစီးပွားရေးလုပ်ငန်းအောင်မြင်နိုင်တယ်ကို့မှာဆိုရင်ဈေးကွက်နဲ့ကာစတမာတွေရနိုင်မှာဖြစ်တယ်ဒါဆိုရင်အရေးကြီးတဲ့ communication အချက်အဓိကဖြစ်တယ်So this is the communication is an important aspect. So when you work in the construction industry, and you are the member of the team, that involving there's a different type of the job role and the site. Therefore, the project to run smoothly is very important. We must have the effective communication. Therefore, that everybody does what is required at the right time and the right way with the right materials. So the right time, right way, right material, what's to be done is a very important aspect.In the every industry. Now, ခင်ဗျားဆိုရင်ဒီထောက်ဆောက်လုပ်ငန်းမှာလုပ်နေတဲ့ဆောက်လုပ်ရေးမှာမဟုတ်တခြားလုပ်ငန်းတွေမှာလုပ်နေတဲ့အခါမှာဆိုရင်အဲ့ဒီနော်ကိုယ်နဲ့အတူတူတွဲလုပ်တဲ့လူတွေမှာဆိုရင်အများများလူအမျိုးမျိုးစားအများကြီးပါတယ်။ပါတဲ့ခါမှာအဲ့ဒီခါမှာဆိုရင် project တစ်ခုနော်ချောချမွေးနဲ့အောင်မြင်အောင်ပြုလုပ်နိုင်ဖို့ဆိုရင်ထိရောက်တဲ့ဆက်နွယ်ရေးကအရေးကြီးတာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ဘယ်အချိန်မှာဘာအလုပ်ကိုလုပ်ရမယ်ဘယ်လိုနီးလန်းအောင်သုံးရမယ်နော်ဘယ်လိုနီးမျိုးနဲ့ဆက်သွယ်ရမယ်ဆိုတာဒါဆိုအရေးကြီးတဲ့အချက်ဖြစ်တယ်။ဒါလို့အဲ့ဒီမှာဆိုရင်နော် in this case you had to do the exercise. What sort of the thing do you have mind to communicate on the construction site? နော်ဒီဆက်သွယ်လုပ်ငန်းမှာဘယ်လိုမျိုးနဲ့ဟိုကလုပ်ရမလဲဆက်သွယ်မှုလုပ်ငန်းတွေအကြောင်းကိုအသေးစိတ်ရေးဖို့လိုတာဖြစ်တယ်။ So that in this industry, the important aspects are the employers and the supervisor. Many building companies are that they are very big, and so that you may never accurately see the me as a main boss of the company.Therefore, the communication pass through from the organization to the trade people through the various managers and the supervisor. So the larger construction site, they may have the project manager who is responsible to the oversee the whole project and running of the project. And there will also be the building supervisor, trade person. They are licensed with the project manager and drive the daily activity. So those are the communication coming from the project manager down to the tradesmen through the various steps of the manager supervisors. Therefore, you have to work for the contractor and the most information, the instruction you are given, we can derive from your boss. In this case, sometimes you are only working with one your boss. Your boss is himself or herself is a contractor. In this case,the all interaction direct coming from your boss. Therefore, they are the employer and the supervisor roles in the communication. ရမလို့ထုတ်လို့နော်ဆောက်လုပ်ရေးကုမ္ပဏီတွေဆိုချိုးကုမ္ပဏီတွေကြီးမားတဲ့အခါမှာဆိုရင်ဘယ်သူကနော်အကြီးဆုံး boss ဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုကမသိနိုင်ဘူးအဲ့တော့အဲ့ communication ဆက်သွယ်မှုကဆိုရင်အကြီးဆုံးသူကနေပြီးတော့မှအောက်ခြေလူတွေစီအစစ်စစ် manager တွေနော်အလုပ်ကြက်တွေစီကနေလာတာဖြစ်တယ်ရမလို့အဲ့ဒီနော်ကြီးမားတဲ့ project ကြီးတွေမှာဆိုရင် project manager ဆိုရင်ဒါအရေးကြီးဆုံးသူဖြစ်တဲ့သူကဒီ project တစ်ခုလုံးကိုကြည့်ပြီးတော့ run ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာ project manager အောက်မှာနေ supervisor တွေ engineer တွေစဉ်းရှိတယ် foreman တွေရှိတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီလူ project manager လာတဲ့အချက်တွေကအဲ့ဒီလူတွေကိုဖြတ်သန်းပြီးလာရမယ်လာပြီးတော့မှအောက်ခြေကိုရောက်ရမှာဖြစ်တယ်တခါမှကျတော့ကိုကနော် contractor နဲ့လုပ်တယ် contractor နဲ့လုပ်ရင်ကို contractor ကိုရဲ့အလုပ်ရှင်ဖြစ်တယ်ဆိုရင်အဲ့လုပ်ရှင်ရဆိုရင်ကိုစီကိုတိုက်ရိုက်လာတာဖြစ်တယ်ဒါပါလို့ဆိုရင် communication စနစ်မှာအဆင့်ဆင့်ဘယ်လိုရှိတယ်ဆိုတာကိုရှင်းပြလာတာဖြစ်တယ် So the industrial projects you can see this various contractors are the interact with they run their own business and provide a service to the building community in the meantime the workplace called the co-workers are they are member of your teams so you are working with you they also your teammate and other are the designer architect safety officer union representative client driver supplier officer those are the other people ရမလို့ contractor တွေဆိုရင်တော့ဒီ contract ကိုတာဝန်ယူလုပ်တဲ့ခါမှာအဲ့ contractor တွေက business တွေကိုလည်းဆောင်ရွက်တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ contractor တွေကနော်အလုပ်အပ်တဲ့လူနဲ့အလုပ်လုပ်တဲ့ကိုအလုပ်သမားတွေနဲ့တွဲဖက်ပြီးအလုပ်လုပ်တာဖြစ်တယ်ကို worker တွေကြတော့ဗာလဲဆိုရင်ဟောကိုအလုပ်ထမ်းမှာတခြားလူတွေလည်းပါတယ်အဲ့ဒီတခြားလူတွေကနဲ့ကိုတွဲဖက်ပြီးတော့အလုပ်လုပ်တာဖြစ်တယ်ဒါတွေကဆိုရင်ကိုရဲ့ကို worker တွေတခြားလူတွေအနေနဲ့ကတော့ဘာလဲဆိုတော့ designer တွေ architect တွေနော်လုံခြုံရေးအဆောင်တွေနောက်ကအလုပ်သမားတမကတွေကနေပြီးတော့ကိုယ်စားလှယ်တွေနော်အလုပ်လာအပ်တဲ့လူတွေ supplier တွေနော်ရုံးဝန်ထမ်းတွေဖြစ်ဒါဆိုရင်
communication method တွေဖြစ်တယ် Therefore we are also talking about the communication methods in the contact suite so firstly our method is a face to face you are seeing the personally and then you communicate and two-way radio sometimes you are connect with the radio and also the mobile phone as well as the email internet signal you have to put the site especially you are doing a survey signal is also important also the written document or the written document drawing design diagram those are the written document those are the aspect of the communication ဒါဆက်သွယ်ရေးမှာဆိုရင်အရေးကြီးတဲ့ချက်အပါလဲဆိုတော့လူကိုယ်တိုင်ကိုတွေ့ပြီးတော့လူတို့ချင်းရှေ့မျက်စိဆိုင်ပြီးပြောတာဆိုတာတွေရှိတယ်ချို့တော့ရေဒီယိုနဲ့เนาะညွှန်ကြားတာတွေရှိတယ်မိုဘိုင်းဖုန်းနဲ့ညွှန်ကြားတာရှိတယ်နောက်က email တွေ internet တွေနဲ့ညွှန်ကြားတာရှိတယ်နောက်ကเนาะစာပေးမှာဆိုရင်เนาะအဝေးတယောက်တယောက်ဝေးမြင်ရတဲ့အတွက်မြင်နေရတဲ့เนาะသင်္ကေတတွေပြပြီးညွှန်ကြားရမယ်နောက်ပြီးရေးသားရတဲ့ drawing တွေ document တွေ design ပုံတွေအဲ့ဒါတွေပြပြီးညွှန်ကြားရမှာဖြစ်တယ်ဒါပါဆိုရင် communication ဖြစ်တယ် so therefore that you have to do the exercise what are the strength and the weakness of the face-to-face two-way radio mobile phone email internet signal you have to write down the strength and the weakness ဒါမှမဟုတ်ဒီလူကိုယ်တိုင်တွေ့တာတွေရေဒီယိုနဲ့ဆက်သွယ်တာတွေ mobile phone နဲ့ဆက်သွယ်တာတွေ email internet တွေ signal နဲ့ပြတာတွေရာဆိုရင်ဘယ်အချက်တွေကအင်အားရှိပြီးတော့ဘယ်အချက်တွေကလိုအပ်ချက်ရှိတယ်ဆိုတာကိုအဲ့ဒါကိုကောင်းထုတ်ချက်ရေးပေးရမှာဖြစ်တယ်နောက် written document တွေဘယ်ဟာတွေကကောင်းတယ်ဘယ်ဟာတွေကလိုအပ်တယ်ဆိုတာကိုကိုကရေးပေးရမယ် That's how we communicate. We're talking about the communication process. So in the communication process, the important one is who is a communicator. And also communicate what message you have to convey and how to do the communication method and to whom receiver and what will be the result. So they are the communication circle. You communicator, who is a communicator, what to communicate, you have to convey them what kind of message, how to do the communication, whether you use a written or the verbal or the mobile phone document, and whom will receive the communication and the final result. So this is the communication process. Now the communication set, the Nila Sima Bale, so Bedua set to Malay. Now communication Padelo, Bello, a Chelaguma, people be set to Malay. Now be a Belo Nine or set to Malay. Now Bedua Lakan Yashi Malay, Yashi the Kama, go Lakan Yashi, who Belo Nina Tia Malay, Daria, so communication set to Munina, say you are in a pity. Yamlo communicator, so you know about this way. The communicator is the person who send a message. Message is the information the communicator wants to communicate. The method media is how to communication send the message. Phone call or email receiver is who will receive that message. The person to whom the message being sent. Feedback is the way the receiver lets the communicator to know they have received the message. Replying the email or the noting. So those are the important aspects of the communication. Yamlo set the comma so but you are set to Malay. Hello, message will pay Malay. Below Nina set to Malay. Lakan Yashi to a blue pimley. Go at Lakan Yashi Jao, a champion jam, any chair the communication loaded. Yamlo last in the Baba communication, Bazane Biolari, Namba communication, Tingidane Piadari, Yedari, Nabio, Yasine, Piadari, Daria Swing, Tingidane Piada, communication method. So those are the types of the communication. Babelisa you talk on the phone, non-babelisa you can show that your bodies and language, and also the visual is as a cyborg is display, and the written is that you use the email, fax, mobile, text message. Those are the communications and media. Communication but they are about way. The verbal communication have to take the place face to face. So in this case, you have to use the synchronous when you are talking, the other people also listening, and also the happen between just two people, and this is quick exchange for there's a few this is important aspect. All the verbal communication can place a mechanical or electronic means, or the be synchronous. So it is a delay between the communication media and happen between a group of people and a long conversation or debate. There will be the many days can happen. So this is the kind of the verbal communication. Verbal communication are about this one. I don't use it.
သုံးပြုတဲ့ပုံစံတွေဖြစ်နေတယ်နော်အဲ့ဒီကမှာပြောစကားပြောတာကိုအဓိကထားတာဖြစ်တယ်ထားတဲ့အခါမှာဆိုရင် verbal communication ကမျက်နှာချင်းဆိုင်ပြောတယ်ပြောတဲ့အခါမှာတခါလဲနားထောင်ရင်နားထောင်မယ်နောက်တစ်ခါလူနှစ်ဦးရတဲ့ပြောရင်ပြောမယ်နောက်ပြီးတော့တချို့စကားလုံးအနှဲငယ်လည်းပြောရင်ပြောမယ်ဒါမှမဟုတ်ဘာပဲ communication ထို့အတူပဲနော်ဆက်မှုနီလန်းစင်တဲ့ electronic နီလန်းတွေသုံးမယ်အဲ့ဒီခါမှာ communication နဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်လက်တရားဆိုရင်တော့တယောက်ကနေပြောတဲ့ခါမှာတခြားတယောက်ကနော်ဒီ record လုပ်ထားပြီးမှပြန်ပြီးနားထောင်တာမျိုးဖြစ်မယ်နောက်တစ်ခါနော်ဒီတယောက်ကနေပြီးတော့အုပ်စုတဲ့ကိုပြောရင်ပြောမယ်နောက်မဟုတ်လေအဲ့ဒီနော်ဒီ verbal communication တစ်ခါမှာဆိုရင်တော့ရက်ပေါင်းကြာလဲပြောတာလည်းဖြစ်မယ်ဒါဆိုရင်တော့ verbal communication ဖြစ်နေတယ်Non-verbal communication is you have to use what body language, gesture, facial expression, posture. Those are the non-verbal communication. So in this case, you have to show the appropriate side, angry side, emotion side. They are included non-verbal side in communication. Jamlo emoji are also part of the non-verbal communication. Jamlo non-verbal communication မှာတော့ sign တွေပြရမယ်ပြတဲ့အခါမှာကိုသင်္ကေတတွေအမှတ်လက္ခဏာတွေပြရမယ်ပြတဲ့အမှတ်လက္ခဏာတွေပြပြီးတော့မှအဲ့ဒီအမှတ်လက္ခဏာတွေနဲ့เนาะဒီကိုလိုချင်တဲ့ message ကိုပေးပို့တာတွေရစီ non-verbal communication မှာပါတာဖြစ်တယ် Therefore in this case are the communication depending on the statement so I can do if you want here can Danny it's a light 5 o'clock already Great. Are you finished? This is your statement. Your feeling is I can do now if you want. This is a show of the worry. Here comes Danny. This is the excitement. It's a 5 o'clock already. This is the tiredness. Great. The enthusiasm. Are you finished? This is the anger. So this is a kind of the tone of the voice. Show this your feeling. I know. This is the no. ကိုပြောတဲ့စကားလုံးမှာနော်ကိုယ့်ရဲ့ခံစားမှုဖြစ်နေတယ်မင်းလို့ချင်းငါလို့ပေးမယ်ဒါဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့နော်စိတ်ပူပါမှုကိုပြလာ Here can Danny လာဒါတွေကဆိုရင်ဒါကိုယ့်ရဲ့နော်စိတ်လှုပ်ရှားမှုကိုပြလာ It's 5 o'clock already 9 နာရီတောင်ထိုးနေပြီဒါကိုကမောပန်းမှုကိုပြလာဖြစ်တယ် Great အဲ့ဒါဆိုရင်ကိုယ်အနေနဲ့ဆိုရင်ဒါတက်ကြွမှုကိုပြတယ် Are you finished မင်းပြီးတော့ပြီးပလားအဲ့ဒါဆိုရင်ကိုကမပြီးသေးလို့စောင့်လာကြာလို့ဒါဒေါ်လာဖြစ်မှုဖြစ်တယ်ရမလို့ဒီ communication မှာရှင်ကိုပြောတဲ့စကားလုံးကိုကိုယ့်ရဲ့ခံစားမှုကိုဖော်ပြတာရမလို့ the tone is a very important aspect so the tone of the voice express represent your feelings written communication အနေနဲ့ကတော့ကိုယ့်ရဲ့ information ကိုပေးရမယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့ paper ပေးရမယ် so that written communication had to use written on writing form so that you had to use a paper scanner billboard and t-shirt so this is so written communication aspect is a memo bulletin, checklist, short notes on the communication, bulletins, written statement, broadcast due and update. Checklist is the list of the factors to use for the organized task and material. Form, document or collecting information. Reports are written description of the incident. Email, electronic mail, text, electronic message sent by mobile phone. Schedule, the task, list of the tasks in the order they had to be completed. Invoice statement of the cost due to the goods or service, delivery dockets, the written confirmation of delivery material, plan and specification, the description of the design task detail of the material required for construction and the data sheet. So information about the substrate of material used in the work site. Those are the written communication. ကျွန်တော်ရေးသားတဲ့အချက်အားဆိုရင်ကိုယ့်အနေနဲ့ကရေးသားပြီးတော့ပေါ်ပြရမယ်ရေးသားတဲ့ပေါ်ပြတဲ့ကောင်မှာဆက်ကူပေါ်မှာရေးမယ် skin ပေါ်မှာရေးမယ်ဘုတ်တွေပေါ်မှာရေးမယ် t-shirt ပေါ်မှာရေးမယ်ဒါတွေမျိုးတွေဥပမာ memo ကြတော့ဘာတွေပါလဲဆိုရင်ဒီ workplace မှာတစ်ဖက်နဲ့အလုပ်ထဲမှာဆိုရင်တယောက်တစ်ယောက်မှာဆက်သွယ်တဲ့သတင်းချက်လက်တွေအသိပေးတဲ့ခြားတွေ bulletin ကတော့ဘာလဲဆိုရင်ကိုယ့်အနေနဲ့အလုပ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့သတင်းတွေကိုupdate လုပ်တာတွေချက်လက်ကတော့ဒါဘာပြည့်ဘာတွေလိုအပ်တယ်ဆိုတဲ့အချက်လက်တွေအဲ့ဒါတွေကိုမှားရမယ်နောက်က form တွေကတော့သုံးပြတဲ့ပုံစံမျိုးစုံတွေအလုံးမှာသုံးပြတဲ့ပုံစံတွေရှိတယ်ဓာတ်ပို့ကတော့အစီရင်ခံစာတွေရှိတယ်အဲ့ဒါ email တွေဆိုရင်ဒါ electronic နဲ့ပတ်သက်တဲ့စာပို့တဲ့နည်းလမ်းတွေ text တွေကတော့ဒီ electronic text message တွေကို mobile phone တွေကပို့တာတွေ schedule တွေကလုပ်ရမယ့်အစီအစဉ်တွေဘယ်လိုပြီးဘာလုပ်ရမယ်ဆိုတာတွေ delivery invite ကတော့ပတ်စံတောင်းတဲ့ဟာတွေ docket ကနော်ကိုကပစ္စည်းတစ်ခုပေးလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်လက်ခံရရှိကြောင်းကိုထောက်ထားတွေနောက်က plan specification တွေကအစီအစဉ်ထားတဲ့အချက်လက်တွေအဲ့ဒါတွေပါတယ်เนาะအဲ့ဒါတွေပတ်သက်တဲ့အချက်လက်တွေနောက်က data နဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်လက်တွေဒါတွေပါဆိုရင်တော့ communication နဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်လက်တွေဖြစ်တယ် those are the kinds of the communication so
So the visual communication is an important aspect. You have to use the visual communication, different signal, size, and different time, and also the light. Also, those are the visual communication. Now, visual communication, the chat the no, bones and the body, plan the body, safety sign the body, one in the body, no, hand signal the body, the visual communication. This is you also talk about the verbal, written, visual, number. So they are kind of the communications are component communication aspects and the component what to be utilized. Now, the mass we know that Yasin and Mia chat or number communication. Now, Facebook conservation are all body bombs, Sadi bomb, letter bomb, sign bomb, no, the letter of Jari bomb, telephone, email, diagram, no. Ko number bomb, vice media, but they are a test or Ponswelari, now your no. Sketchy bomb, telecom, thing a report bomb, planning, drawing the fight bomb, no, see where the meeting in our nosy bomb video, no, interview, but then notice the photo, no, got lecture, but the day, no, you jamu, but the day hardy, subway moody, a chatty, no, physical expression in Daria's way, bowing a chatty pity. Therefore, here is you have to do the exercise. What kind of communication method you use as a walk? Now, go a look at my below, 7 moon land, you don't know how to check with Yama Pity. So the next one is the formal informal communication. So the next one is we talk about the formal and the non-formal communication. So in this case of formal communication, the way we speak the different people depend on who they are, how well we know. The situation, in this case, we cannot use the same word and the tone, advice to the speak to the teacher or the boss. And also we are chatting to our mate. Now, go out and you pure as a galoni, go as a go boss in the pure and you have to him. No, in this case, you are talking to your boss and your teacher. There will be the formal communication. But informal communication is you have to use your friend. This is for informal communication. Therefore, that you have to you are using the job application. In this case, you have to do the most formal communication. Alone about the formal communication or so here you have to do the exercise where you use the formal communication and informal communication. Now, when you have formal communication, informal exercise. The next one will be the barrier to the communication. Barrier to communication, when the road is closed, no one can pass through. So this is the barrier. Similarly, in the communications process, we also need to concern about the barrier. The la pay tabs and Buma Miyalo, Miyalo, I told you where Saturday in my lebe, the damage Handa Chatty Shinide. Firstly, we're talking about the YS barrier, because what can be the misunderstood. For example, the E and A. Many people can say, you talk with the A, but the other people know as a get is an E. So it can happen like this. E and A. This is the YS barrier. So what barrier is what can be the misunderstood. Because of the you talk one thing, the other people understand another thing. So this is the YS barrier. The go beyond the Galoa, how hand are it? Who am I easily Akiane, A so like Akia, you're like that. Go A look your mate, the child who are Edo Giant Yari. No, and I don't. No, da go beyond the child who are the child, the Nina Giant Jawa me, and da so in that Sagaloa, Sagalogo, the Yare, no, Tido. Every industry has its own jargon. Phrase that is a particular meaning. The context industries are which may not be used all in their work environment. And Jamlo industry master the show, Kisadi
အထူးဖြင့်เนาะတချို့ industry မှာ specific word တွေရှိတယ်เนาะအဲ့ဒီ industry မှာဆိုရင်เนาะကို့မှာ industry မှာသုံးတဲ့เนาะစကားလုံးကိုတခြားနေရာမသုံးအောင်ဥပမာပြမက်ဆလာဆိုပါစို့เนาะမက်ဆလာဆိုတာစောက်လို့ရေးလုပ်ငန်းတွေမှာဆိုမက်ဆလာဆိုတာပါတယ်เนาะ concrete တွေ ingredient တွေရောတာတွေဒါပေမဲ့ချက်တွေတုပ်တဲ့နေရာမှာဆိုတော့မက်ဆလာအမျိုးလေးဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့မက်ဆလာကိုသမားကိုเนาะထမင်းချက်တဲ့လူကိုမက်ဆလာကိုသွားပြောသူနားလေတာသူခင်းနေတဲ့မက်ဆလာပဲသိမယ်เนาะစောက်လို့ရေးလုပ်မှသုံးတဲ့မက်ဆလာကိုသိမှာမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့အဲ့ဒီမက်ဆလာဆိုတဲ့စကားလုံးကကိုယ်တိုင်က jargon ဖြစ်နေတယ် so therefore that every industry has its own jargon the words and the phrase that have a particular meaning in that industry which may not be used at all in other work environments so this is a jargon so masala is one kind example of the jargon this is a special meaning and term being utilized in the construction industry so this is for this jargon nothing is a content as a barrier content as a barrier means that if you are talking about the communication everything around the people sometimes people around the people you can understand as a context for example no you go to this cinema in this case people understand the actress but you go to the funeral the people around this the funerals they are not concerned with the actress they are concerned with the death so therefore the context is also barrier you go to this funeral you talk with the cinema things about the cinema people will not understand easily this is the context as a barrier ရမလို့ context as a barrier ဆိုတာလူတွေကဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်အနားမှာကိုဖြစ်နေတဲ့ဟာကိုကသိနေတယ်เนาะအဲ့တော့အဲ့ဒီကိုဖြစ်နေတဲ့အကြောင်းအရာကိုသိနေတဲ့ခါမှာဆိုရင်ဥပမာပြရုပ်ရှင်ကိုသွားတယ်ရုပ်ရှင်ကိုသွားမှာဆိုရင်လူတွေကအဲ့ရုပ်ရှင်ဇာတ်ကားနဲ့ပတ်သက်မင်းသားမင်းသမီးအကြောင်းကိုသူကသိတယ်အဲ့တော့ကိုကမင်းသားမင်းသမီးအကြောင်းပြောလိုက်ရင်လူကကောင်းကောင်းနားတယ်ဒါပေမဲ့နော်တကြိုနေတဲ့နေရာရေဝဲလို့နေရာမျိုးမှာကျတော့မင်းသားမင်းကြီးကြောက်သွားပြောရင်သူကချက်ချင်းသဘောမပေါက်တော့ဘူး။ဘာကြောင့်လဲသူတို့ကတကြိုမှုကိုအဓိကထားနေတာဖြစ်တယ်။ရောက်မလို့ကိုရောက်နေတဲ့ပတ်ဝန်းကျင်လိုမူတည်ပြီးတော့ကိုသုံးဆွဲတဲ့နော်စကားလုံးကလည်းပတ်ဝန်းကျင်ကလည်းပဲကိုပြောရတဲ့အကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်လို့ဒါအတားအဆီးဖြစ်စေနိုင်တယ်။ The next one is a history. Everyone has a history. In this case, people, some people got this, they understand the thing, the immediate impact, but the long time event, they are forget. So therefore, you are talking about this, even about the 10 years ago, people will not understand easily. This is the history, is the barrier. ကြောင့်မလို့အချိန်ကာလကလည်းပဲနော်တားညစ်ပြဖြစ်နေတယ်လူတွေကပြစ္ဆုတ်ပံတဲ့တဲ့မှာရှိနေတဲ့အကြောင်းအရာကိုအမတန်နားလွယ်တယ်ကာလရှည်ကြာပြီးတော့ကြာသွားတဲ့အကြောင်းအရာကိုတော့သတိရချင်မှရတော့တယ်အဲ့ဒီချိန်မှာကိုကကာလရှည်ကြာတဲ့အကြောင်းအရာကိုပြောလိုက်တယ်ဆိုရင်လူတွေကနားမလဲတော့ဘူးဒါကဘာလဲဆိုရင်အချိန်ကာလကလည်းပဲနော်ဆက်သွယ်မှုနဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်တားမြစ်ချက်တွေဖြစ်နေတာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ this is a history as a barrier so that in this lesson you have to read about the case study history as a barrier so read through this one this is the example of the history as a barrier နောက်တစ်ခုကတော့တယောက်တစ်ယောက်နော်ကွဲပြားခြားနားမှုတွေရှိနေတယ်တချို့ကွဲပြားခြားနားမှုတွေကဆိုရင်တယောက်တစ်ယောက်တချို့လူကနားကိုမကောင်းဘူးတချို့လူကမျက်စိမှုံနေဒါမျိုးတွေပေါ့လေတချို့လူတွေကနော်ဒီလူကလူမျိုးကွဲပြားရင်လည်းကိုကနော်ကိုပြောတဲ့စကားကိုနားလည်ချင်မှနားလည်မယ်ဒါမှမဟုတ်တယောက်တစ်ယောက်ကဆိုရင်ဒါ individual တယောက်တစ်ယောက်နော်ကွဲပြားခြားနားမှုကလည်းပဲ barrier ကိုအတားမြစ်ရှိနေတယ်တော့ every person is a different and this can create a barrier when we communicate the way someone express themselves and how they respond to others is determined by the many factors including their age education background and abilities ဘွေးကသာ3နှစ်လောက်စကားပြောလာကလေးကိုနော်သွားပြီးတော့နော်ဒီကိုအမှန်တန်မြင့်နေတာ theory သဘောတရားတွေသွားပြောလို့ဒီကလေးကနားလည်မှာမဟုတ်ဘူးနော်အဲ့ဒါပေါ့လေဒါကဘာလဲဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့အသက်အရွယ်နဲ့နော်ပညာရေးနဲ့ပေါ့လေမူတည်နေတာဖြစ်တယ် so therefore there's the barrier is depending on this determined by the age education background and ability those are the factors of the individual they are also the barrier for the communication အဲ့တော့အဲ့ဒီ barrier တွေမှာဆိုရင်တခြားအချိန်မှာဆိုတော့နော်တယောက်ရဲ့ယဉ်ကျေးမှုကလည်းပဲဒါ barrier ဖြစ်စေနိုင်တာဖြစ်တယ်ယဉ်ကျေးမှုကွဲပြားခြားနားရင်လည်းနော်ကိုပြောတဲ့အချက်တွေကတခြားလူတွေနဲ့က barrier ဖြစ်စေနိုင်တယ်နော်ဒါမှမဟုတ် sometimes you also concerned about the cultural difference are also the barrier aspects environment ကလည်း barrier ဖြစ်နေတယ်ဥပမာကိုကပြောနေတဲ့အခါမှာကိုကအလှုပ်တဲ့အတန်သိပ်စူးညံ့နေတယ်
ဆူညံနေတဲ့နေရာမှာကိုကအလုပ်သွားလုပ်တယ်ဆိုရင်ကိုပြောတဲ့ချက်ကိုရှားသူကမကြားတော့ဘူး။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သိပြီးတော့ဆူညံနေတာဒါ environment barrier. So the environment factors are including the noise, lighting, people, objects. So they are the interfering with your communication because of this environment. So when the environment is very noisy, you talk to someone, that person cannot understand because of the environmental impacts are the kind of the barrier. The next one is the information. Information also barrier because of that information is sometimes people say you are writing the very technical detail, but that person got only the year force or qualification. That person cannot understand your information because of his education too low. In this case, you have to write as simple as you can. Your information for the marketing must be understood by the many people. Now, this is important aspect. Now, ပေးလိုက်တဲ့အချက်လက်တော့ကိုက marketing လုပ်ချင်တယ်ကိုပြောလိုက်တဲ့အချက်ကတာမန်လူကလည်းလောလောနဲ့ကြည့်လို့ဒါလည်းလည်းရမယ်အဲ့ဒါမှသာနေဒါဒီလူကဒီ information ကထိရောက်မှာဖြစ်တယ်ကိုပြောတဲ့ information သိမြင့်နေတယ်လူတွေကနော်ပေးလိုက်တဲ့ information ကိုနားမလည်ဘူးဆိုရင်ဒါစိတ်မဝင်စားတော့ဘူးဒါဆိုရင် information also လည်းပါရရဒါမှမဟုတ်နော်ဒီ Facebook တွေမှာဗမာပြည်ပါဆိုကျွန်တော်တို့ Facebook တင်လိုက်တယ်အင်္ဂလိပ်လိုရေးပြီးတင်တယ်ဆိုရင်ဖတ်တဲ့လူကမဖတ်ကြတော့ဘူးဗမာလိုရေးစီရင်တော့ဖတ်တယ်အဲ့ပုံများများပြပြီးတော့ပေါက်တက်ကြရတွေတင်အမတန်ဟိုကလည်း like follow လုပ်တာများတယ်ဒါပါလို့ဆိုရင်ကိုပေးတဲ့ information อ่ะဆိုရင်ဒါလူကနော်စိတ်ဝင်စားမှုများတယ်နားလည်မှုများတယ်ဆိုရင်ဒီ information ပိုထိရောက်တယ်စိတ်ဝင်စားမှုနည်းတယ်ဆိုရင်ဒါ information မထိရောက်တော့ဘူးဒါဆိုရင် information is also the barrier how much information you include in your communication important you don't include the enough important thing could be left out and mistake could happen if you include too much the other person may get confused or stop paying attention and the message won't get through the properly so this is the information is also the barrier aspect နောက်တစ်ခုကတော့ conflict တွေဖြစ်လာတယ် the next one is a conflict can occur when the one person opinion differ from the another the conflict can happen so conflict can be a useful tool in the gathering a new idea and understanding it can be the major barrier for the communication if it is negative aggressive and not handled correctly ရမလို့ conflict ကပါလဲဆိုရင်တခြားသူတွေနဲ့ဆက်သွယ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်နော်ကိုယ့်ရဲ့အယူအဆတွေထင်မြင်ချက်တွေရဆိုရင်တခြားသူတယောက်ရဲ့အယူအဆတွေထင်မြင်ချက်တွေနဲ့ကွဲပြားခြားနားခဲ့တယ်ဆိုရင်ဒါပဋိပက္ခတွေဖြစ်လာမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ companies ကဘယ်ကမှဆိုရင်နော်ဒီ idea အသစ်တွေပေါ်ထုတ်တဲ့ခါတွေနော်အဲ့ဒါအတွက်အရေးကြီးတယ်နော်နားလည်မှုတွေဖြစ်ပေါ်စေအတွက်ပေါ်ထုတ်ဖို့လို့အရေးကြီးတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီ communication ကနော်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်ဒီနော်ပဋိပက္ခကိုထိထိရောက်ရောက်နဲ့နော်နိုင်နေမကင်တွေ့ဘူးနော်တယောက်ပြောနေတာသိပြီးတော့ negative ပဲပြောနေတယ်သိပြီးတော့လဲရန်လိုတဲ့ပုံစံနဲ့ပြောနေတယ်နော်မှန်ကန်မပါဘူးဆိုရင်အဲ့ communication ကလည်းဒီဆက်သွယ်ရေးမှာထိကြိုက်နေတဲ့အကြောင်းအရာဖြစ်တယ် so that if you think of the conflict is something that should happen and harm the relationship you will probably avoid it and hope it all will go away တောင်မြောက်ဆက်သွယ်ခါမှာအဲ့ဆက်သွယ်တဲ့ကြောင်းညာကနော်အမှန်တန်ပြဿနာဖြစ်ချင်တယ်အကောင်းဆုံးကတော့အဲ့ဒါကိုရှောင်ပြီးတော့သွားပြီးတော့နီးပေါ့လေမဖြစ်နိုင်ရင်တော့ရှောင်သွားပေါ့မဖြစ်နိုင်တော့လဲဒါပြဿနာကိုရင်ဆိုင်ရမှာပေါ့အဲ့လိုဖြစ်တော့ဗျ။ရောမလို့နော် conflict resolution are the important aspect try the following when you are in a complex situation state the problem you see it and state with the facts who what where and when နော်ပြဿနာတစ်ခုနဲ့ဖြစ်တယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်ပြဿနာကိုအဓိကထားရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကမှဘယ်သူကဖြစ်တယ်ဘာကြောင့်ဘာအရာဖြစ်တယ်ဘယ်မှာဖြစ်တယ်ဘယ်အချိန်ဖြစ်တယ်ဒါကိုအဓိကထားရမယ် let the other person head their way and don't interrupt them တခြားလူတွေကတော့ပြောပါစေပြောလို့များပြောနေတော့မှကိုကနော်မတားနဲ့ don't use the aggressive or the abusive behavior ရန်လိုတဲ့ပြုမှုကိုမသုံးပါနဲ့ brainstorm solution and suggest alternatives ကိုကနီလန်းမျိုးစုံရှင်းပြရမယ်နော်ဘယ်သူနဲ့ဘယ်သူရဲ့တစ်ဖက်ဆုံးလက်ခံနိုင်တဲ့နီလန်းစီကိုလည်းရှင်းပြရမယ်နော်အဲ့ဒါတွေကလည်းလိုတယ်တွေးခေါ်ရမယ် and if the discussion break down consider having another person as mediator အဲ့တော့ဆက်သွယ်မှုကနော်ဟိုအစင်မပြေတော့ဘူးဆိုရင်တော့တခြားဂျားခံလူကိုလည်းထားပြရမယ်နှစ်ဦးနှစ်ဖက်ဖြစ်ပွင့်နိုင်တဲ့ဂျားခံလူပွဲသားပေါ့လေအဲ့ဒါကိုထားပြဖို့လိုတယ်ဒါဆိုရင် conflict resolution နဲ့ရေးကြည့်တယ် harassment and bullying the term harassment and bullying are used to describe the situation where someone is made to feel intimidated, insulted, or humiliated because of, for the example,
their race, color, national etiquette, origin, gender, disability, and sexual preference. အဲ့တော့တခြားလူတယောက်အားဆိုရင်သူတို့ရဲ့နော်သူရဲ့လူမျိုးတွေအသားအရောင်တွေသူရဲ့ဘာသာရေးတွေသူရဲ့ယောက်ျားမိန်းမကွဲပြားခြားနားမှုတွေမတန်မဆွမ်းဖြစ်မှုတွေအဲ့ဒါတွေမူတည်ပြီးတော့မှနော်ကိုယ်အပြုတ်မှုတစ်ခုပါဆိုရင်တခြားလူကိုစော်ကားတဲ့ဟာမျိုးတွေဖြစ်စေတဲ့ဒါတော့ harassment ကိုပဲ bullying လို့ခေါ်တယ်။ဒါမို့ the examples of the harassment are telling the insulting joke about the particular racial group တခြားလူတယောက်နဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်ဒီလူမျိုးစုတယောက်နဲ့ပတ်သက်လို့နော်ဒီကပြောင်းတာတွေ sending the explicit sexually suggested email တိတ်ပြီးတော့ set ကိုလိုလားနေတဲ့ email တွေပို့လာတွေ displaying offensive or the pornographic poster or skin saver pornography တွေပို့လာတွေနော် using the derogatory comments on the terms about the someone race or religion တခြားလူနဲ့ပတ်သက်လို့နော်ရှုံချတဲ့ဟာတွေပြူတာတွေ asking the intrusive question about someone personal life including their sex life တခြားလူနဲ့ပတ်သက်တဲ့ personal life တွေပတ်သက်လို့နော်ဒီလိုမေးမြန်းတဲ့ဟာမျိုးတွေ repeated trivial criticism or the false accusation about the poor war အလုံးမကောင်းတာနဲ့ပတ်သက်လို့လည်းခဏပြန်ပြီးတော့ဝေဖန်မှုတွေ repeated joke or the plan which upset the injurer သိပြီးတော့နော်ဟိုလှောင်ပြောင်မှုတွေပြုလုပ်တာတွေဒါတွေရာဆိုရင်တော့ဒါ harassment နဲ့ bullying ဖြစ်တယ် therefore we also have to know about the prejudice and the discrimination prejudice is a believing that the individual or member of the particular groups are the inferior to yours and the other in some way တခြားလူမှာရှိတဲ့ဟိုဟာကိုယ့်တဲ့သိနှိမ့်ကြတယ်လို့ဟိုဟာထင်မြင်နေတာဒါ prejudice လို့ခေါ်တယ်နော် discrimination is a treating an individual group unfairly because of their race religion age gender abilities and lifestyle တခြားလူတွေနဲ့ပတ်သက်လို့ကတော့နော်သိပြီးတော့လည်းမတရားတာတွေပြုလုပ်တယ်သူတို့ရဲ့ race religion တွေအသက်အရွယ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မတရားမှုတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးပြုလုပ်တယ်ဒါတွေရာဆိုရင် discrimination လို့တော့ခေါ်တာဖြစ်တယ် so this is for the kind of the information နောက်ကတော့ information ကိုလက်ခံမှာနော် when we receive the information message or information so in this case this is a simple process receiving the information is just listening so in this case you have to respond the appropriate response in important aspect so we have to use the appropriate response you need to make the confirmation and so that you also have to emphasize which bits are the important aspect and also that we have to know about the understood and sometimes you need to ask the question to gather the more information so this is where receiving information ရဖို့နော်တရင်ချက်လက်ကိုလက်ခံရရှိတဲ့အခါမှာဆိုရင်နော်ကိုပေးလိုက်တဲ့ message တွေ information တွေပေးလိုက်မယ်ပေးလိုက်တဲ့အခါမှာအဲ့ message တွေကတေချာနားထောင်ရမယ်အရေးကြီးတဲ့ချက်တွေဘာတွေဆိုတာကိုပြောရမယ်နော်အဲ့ဒါအရေးကြီးတာဖြစ်တယ်နော်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်တစ်ခါလေးမှာဆိုရင်နော်ဒီလက်ခံရရှိကြောင်းအောင်လည်းအကြောင်းပြန်ကြားဖို့လိုတယ်လက်ခံရရှိခြင်းနဲ့ပတ်သက်လို့လည်းပြန်ပြီးမေးဖို့မရမယ်မေးဖို့မေးပြီးတော့မှနော်ပို့ပြီးတော့အချက်လက်တွေပို့ပြီးတော့စုဆောင်းဖို့လိုတယ်ဒါဆို receiving the instruction to be able to do your job on daily basis you will be given the lots of the instruction more instruction will probably come directly from your boss or they pass on to you by your workmate so the instruction include the what I have to do where will I be doing it when will I be doing it who will be doing it and how will I be doing it those are the important aspects ကြောင့်လို့ကိုယ့်ရဲ့နော်အကြီးအကဲဒါမှမဟုတ်ကိုယ်ညွှန်ကြားချက်တွေပေးတယ်ဒါမှလည်းတစ်ခါမှလည်းကိုယ့်ရဲ့အလုပ်ပေါ်ကိုင်ပြဆင်ပေးတယ်ပေးတဲ့အခါမှာအရေးကြီးတဲ့ချက်က what do I have to do ကိုငါဘာလုပ်ရမလဲ where will I be doing it ဘယ်အချိန်မှာဘယ်နေရာမှာငါလုပ်နေရမလဲ when will I be doing it ဘယ်အချိန်မှာလုပ်နေရမလဲ who will be doing it ဘယ်သူလုပ်ရမလဲ how will be I be doing it ငါဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဒီအချက်တွေရာဆိုရင်ဟိုကိုယ်ပဲပြသိရမယ် so those aspects are the important aspect in the receiving and the instruction ကြောင့်လို့ receiving instruction နဲ့ပတ်သက်တဲ့ exercise ကိုဒီမှာလုပ်ရမယ် so you have to do this receiving instruction regarding the exercise the next one is in this case receiving instruction important aspect listen carefully ကိုကတေချာနားထောင်ပါမယ် ask as many questions as you need to နော်ကိုကတတ်တယ်လို့များလဲမေးခွန်းကိုလိုအပ်တဲ့မေးခွန်းတွေမေးရမယ် pay extra attention to safety issue လုံခြုံရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်အချက်အလက်တွေကိုလည်းပဲအဓိကထားရမှာဖြစ်တယ် ask for help straight away if you realize that
the instruction don't make sense when you get started on the tasks အဲ့တော့ကိုစပြီးအလုပ်လုပ်တဲ့အခါမှာအဲ့ပေးတဲ့ instruction ကဘာမှအဓိပ္ပာယ်မရှိဘူးဆိုရင်လည်းချက်ချင်းကိုတော့ကိုကအကူအညီတောင်းဖို့လိုတယ် active listening is important aspect for this verbal communication to be effective there has to be the similar amount of the talking and listening if one of the both speaker do a lot of talking but not much listening there not going to be a lot of communication happening so therefore the active listening ကဘာလဲဆိုရင်ကိုယ်အနေနဲ့ဆက်သွယ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ပြောတဲ့အခါမှာလည်းပြောတဲ့လူကပြောပဲပြောတိတ်ပြီးပြောနေနားလည်ဘူးမရှိရင်လည်းပဲဘာမှကိုကနော်ဆက်သွယ်ပြီးကောင်းမှာမဟုတ်ဘူး။ကြောင့်မလို့ being a good listener isn't easy ။နော်များသောအားဖြင့်လူတွေကတော့ကိုယ့်ဟာကိုယ်ပဲပြောချင်တယ်သူများပြောတာနားမထောင်ကြရဘူးနော်။ Here are the some tips to help you develop a better listening skill. Look at the speaker. Do not look at the floor. Do not look at the window. At your hand or phone or watch, you have to look at the speaker. ဒါမှမဟုတ် speaker ပြောတဲ့လူကိုကြည့်ရမယ်နော်ပြန်ပြင်ဝင်လည်းကြည့်မနေရဘူးတကားကိုလည်းကြည့်မနေရဘူးဘက်ကိုလည်းကြည့်မနေဖုန်းကိုလည်းကြည့်မနေရဘူးပြောတဲ့လူကိုကြည့်ဖို့လိုတယ် Give the speaker your full attention ကိုကနော်တေချာ view side နေကြအောင်လည်းသိဖို့လိုတယ် so that don't try to do something else or think about something else concentrate on what is being said to you တခြားဘာမှမလုံးနဲ့နော်ကိုပြောနေတဲ့အချက်ကိုပဲအဓိကထားမှာဖြစ်တယ် Listen to main idea အဓိကကြားတဲ့เนาะအဓိကချက်လက်တွေ idea တွေကိုနားလည်ရမယ်เนาะအဓိကကြားတဲ့အကြံဉာဏ်ချက်တွေကိုပဲအဓိကနားထောင်ရမယ် try to grasp a bigger picture အဲ့ဒီအချိန်မှာပို့ပြီးတော့ကိုကဘာဖြစ်လာမလဲဆိုတာတွေးလို့လိုရတယ် overall meaning of what you are being taught เนาะအဲ့တော့ကိုဘာပြောနေလဲဆိုတာကိုလည်းပဲစုပေါင်းခြုံငုံပြီးတော့နားလည်ဖို့လိုတယ် beware of the non-verbal issue is the information person body language or the tone of voice အဲ့တော့တခြားပြောတဲ့လူကနော်ဘလို့ကိုဟန်ပြနေလဲပြောနေတဲ့အကြောင်းအရာတွေအတန်ကိုလည်းနားထောင်ဖို့လိုတယ် Keep your personal opinion out of it နော်သူပြောနေတဲ့အချိန်မှာတော့ကိုယ့်ရဲ့နော်ယူဆချက်ကိုမပြောနဲ့ To hear the other person's point of view and understanding their message even if you don't agree with it အဲ့တော့မင်းကဘာလို့သဘောမတူရင်တော့မှတခြားလူပြောတဲ့ဟာချက်ကိုပြည့်ဝရဖို့ဟာကိုယ့်ရဲ့နော်သူများပြောနေတဲ့အချိန်ကာလမှာကိုယ့်ရဲ့ယူဆချက်ထင်မြင်ချက်ကိုမပြောဖို့လိုတယ် Let them finish interrupting jumping to finish sentences and changing the subject are all rude အဲ့တော့သူများပြောတဲ့နားထောင်သူများကိုချင်းချင်းတားလိုက်တာတွေပြီးအောင်တဲ့ချင်းချင်းပြောလိုက်စကားလွှဲလိုက်တာတွေဒါတွေအားဆိုရင်ရိုင်းဆိုင်တာဖြစ်တယ် Let the other person finish speaking before you offer your opinion တခြားလူပြောတာကိုပြီးအောင်ပြောပါစေပြီးတော့မှကိုကနော်ကိုယ့်ရဲ့အထင်မြင်ချက်ကိုပြောပါ Let them know you are listening မင်းနားထောင်နေဆိုတဲ့အကြောင်းတရားလူသိဖို့လိုတယ် by noting or smiling at appropriate moment ခေါင်းငိမ့်တာတို့ပြုံးပြတာတို့လိုရပွဲ saying the thing I see ဆိုအဲ့ဒါဟာမျိုးတွေပြောရမယ် take notes if the information complex or you need the precise details အဲ့တော့တချို့ခါမှာဆိုရင်တော့ရှည်လျားတဲ့အချက်လက်တွေဆိုရင်တော့ကိုယ့်အနေနဲ့ note မှတ်ဖို့လိုတယ် this is also important aspect so here is a you need to do this activity on good listening ဗါလဲဆိုရင်ဒီ exercise ကနော်ကိုယ့်ရဲ့နားလည်မှုနဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်ဒီ exercise ကိုလုပ်ရမှာဖြစ်တယ် The next way is asking the question. Asking question is a conversation. Asking question can help the confirm understanding. ပြောနေတဲ့အခါမှာကိုကတခြားနော်ပြန်ပြီးတော့မေးဖို့မေးရမယ်အဲဒီမေးဖို့မေးတဲ့အချက်ကလည်းကိုနားလည်မှုကိုပြောပြနေတာဖြစ်တယ် It also tells the person communication with you are interested what they have to say. တခြားသူပြောနေတဲ့ဟာကိုကနားလည်ဘူးလေဆိုတာလည်းပြောပြတာဖြစ်တယ် Question can also be useful in keeping the conversation ongoing and getting more information. ကိုကပြန်မေးမှလည်းပဲအဲ့ဒီနော် conversation စကားပြောတာပြန်ပို့ပြီးတော့ရလာမယ်အချက်လက်ပို့ရလာမှာဖြစ်တယ် Especially from someone who is a reluctant communicator. အဲ့တော့တခြားလူကနော်တခါနဲ့နော်များမပြောဘူးဆိုရင်ကိုကမေးရမယ်မေးတော့မှအဲ့ဒါကိုကပို့ပြီးအချက်လက်ရလာမယ်ရောမလို့ you ask a question to get more information what color is ဒါဘာအရောင်မျိုးလဲဒါဆိုရင်ပို့ပြီးအချက်လက်ရအောင်ပြောတာ find out how way I need to have to get it ဒါမျိုးကိုကူရမလားနော်ဒါမှမဟုတ်လေ clarify the information do we need all of bricks နော်ဒါပါလေဒီမှာရှိတဲ့အုပ်တွေအကုန်လုံးလိုရလား get details what size should the drill bit be နော်ဒီလိုဒီဖောက်ဆက်ရလွန်သွားဘယ်လောက်နော်အရွယ်စားဖြစ်ရမလဲ prepare what tools way I need
ဘယ်လိုကိရိယာမျိုးတွေလုံးမလဲ confirm instruction it is the right direction ဒါဥရိယမှန်နေရဲ့လား land why do we use a type of concern cement ဘာဖြစ်လို့ why do we use a this type of cement ဒီလိုအင်္ဂလိပ်မျိုးဘာဖြစ်လို့သုံးရမလဲဒါတွေအားဆိုရင်ဒါ question တွေ so this is the kind of the question you have to ask ဒါမို့အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ good question is နဲ့ပတ်သက်တဲ့ exercise တို့ကဖော်ပြထားတယ် so here is a asking questions are exercise the next way be the types of the question နော် question အမျိုးမေးခွန်းအမျိုးမျိုးတွေ the questions are the close and open တချို့ကတော့နော် question အပိတ် question တွေရှိတယ်တချို့ကတော့ဖွင့်ပေးထားတဲ့ question တွေဖြစ်တယ် close question က have you finished that's the job မင်းဒီလို့ပြီးပလားနော်ပြီးလားမပြီးလားဒါပဲနော်အဲ့ဒါဖော်ပြရမယ်ဒါ how can we get this job finished sooner ဒီအလုပ်ကိုပို့ပြီးများများဘလို့ပြီးရမယ်ဒါဆို open question have you finished close question how can we get this job finished sooner ဘလို့ပို့ပြီးတော့ဒီအလုပ်ကိုမြန်အောင်လုပ်နိုင်မလဲဒါ open question ဒါဆိုရင် this is the two types of the open question and close question အဲ့တော့ဒါမျိုး in this exercise you have to do the exercise regarding the close and open question the next important aspect is confirming and understanding when we are communicating with the others it will be easy to make understand some of what the other person is saying တခြားလူနဲ့ဆက်သွယ်နေတဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ကိုယ့်အနေနဲ့တခြားလူဘာပြောနေလဲဆိုတာကိုတစ်ခါခါမှကိုကနားမလည်ဘူး now misunderstanding can occur နားလည်မှုလွဲတာတွေဘာဖြစ်နေလဲ when we make the assumption about what the other person means or about what things are already know when we make the assumption about what the other person means or about what we think we already know အဲ့တော့ချို့ကတော့ပြောလိုက်တာပြောနေတာပဲကိုကသိပြီးသားအကြောင်းအရာနဲ့ပဲကိုကထင်မြင်လိုက်မယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ဒါ understand မှုလွဲမှားမှုဖြစ်နေတယ် we don't understand the words the other person use ဒါခါသုံးတဲ့စကားလုံးကိုကိုကနားမလည်ဘူးအဲ့ဒါ make understanding ဖြစ်နိုင်တယ် that person doesn't speak clearly တခြားလူကရှင်းရှင်းလေးမပြောဘူးတဲ့နားလည်ဘူးလွဲနိုင်တယ် the speaker thinks that we already know more than we do ခြားခါကြတော့နော်ကိုကသိပြီလို့ယူဆပြီးခြားပြောလိုက်တာပဲဒါပေမဲ့ကိုကတကယ်သိတာမဟုတ်ဘူးနော်အဲ့ဒါမျိုးတွေ we are distracted နော်ကိုကသိပြီးတော့လဲနော်အနောက်ချက်ရှိနေတယ်ဆိုရင်လည်းပဲကိုကနားတယ်မှာမဟုတ်ဘူး so this is a confirming understanding the factor doing the misunderstanding so therefore you have to do the exercise on the misunderstanding ဒီမှာဆိုရင်တော့ပေးထားတဲ့ case study อ่ะဆိုရင်ဒီနားလည်မှုလွဲမှုနဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะ case study ကိုပေးထားတဲ့ you have to read through အဲ့ဒါကိုဖတ်ဖို့လိုတယ် so this is also the activity regarding the misunderstanding ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ activity က misunderstanding လုပ်ရမယ် so that make sure you understand the details of the meaning of what you have been said and what you have to do with that information အဲ့တော့ကိုကဒီနားလည်မှုရှိသလားကိုဘာလုပ်ရမလဲဆိုတာနဲ့ပတ်သက်လို့เนาะ we need to consider the following techniques အဲ့ဘာအချက်လက်တွေသိရမယ် paraphrase what you have been told by the repeating the information back to the speaker in your own words အဲ့တော့ပြောတဲ့အချက်လက်တွေမှာပြောတဲ့လူကတစ်ခါခါမှာကိုနားလည်တဲ့အချက်နဲ့ပြန်ပြီးပြောပေးရမယ်เนาะအဲ့ဒါဆိုရင်အဲ့လူကเนาะဟိုကိုနားလည်တာမလားသူကဟိုသိလာနိုင်မယ် clarify the details are you being asked to paint the front door house or the shell door အဲ့ဒီကမှတကားကိုနော်ဆေးစုပ်လိုက်ဆိုတာနဲ့ရှေ့မှာရှိတဲ့တကားလားနောက်မှာရှိတဲ့တကားလားကိုကကွဲပြားခြားနားဖို့လိုရတယ် let the speaker know if you haven't understood and something တကယ်လို့ကိုကနားမလည်ဘူးဆိုရင်မလုပ်သေးပဲနဲ့ပြန်ပြီးမေးရမယ် ask the speaker to repeat what they have said တခါခါပြန်ပြီးတော့နော်နားမလည်ဘူးဆိုရင်ပြန်ပြီးပြောပြခိုင်းရမယ် ask for more information ပို့ပြီးတော့အချက်လက်တောင်းရမယ် summarize the main points or steps ပြောပြီးတဲ့အခါမှာသူပြောတဲ့အချက်လက်တွေမှာအချင်းချုပ်ကိုပြန်ပြောရမယ်ဒါပါလဲဆိုရင် understanding နဲ့ပတ်သက်လို့နားလည်မှုလားမလည်ဘူးလားပြောတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ you have to use those methods to clarify your understanding not only confirm the speaker that you have heard and understand them it also help you to more memorize important details and instructions ဒါမျိုးပြောမလို့เนาะဒီအချက်လက်ကိုအသုံးပြုခြင်းအပြင်ဒီ speaker ကိုပြောတဲ့အချက်ကနားလည်လားမလည်လားတဲ့အပါဝင်ကိုရရှိတဲ့အချက်လက်ရဲ့ important เนาะအရေးကြီးတဲ့အချက်တွေကိုလည်းပဲပြန်ပြီးတော့เนาะသတိရစေဖို့အတွက်အရေးကြီးတာဖြစ်တယ်
The next important is that sequences the information. Information and instruction does always arrive in the perfect order. So you have to do the certain amount of the sequences. Step 1, step 2, step 3, step 4. Sequences is important. တခါကမှကျတော့ရောက်လာတဲ့အချက်လက်တွေကเนาะတခါတည်းနဲ့အစီအစဉ်တိုင်းမရောက်ဘူးအဲ့တော့ကိုယ်အနေနဲ့ပြန်ပြီးအစီအစဉ်ချပေးဖို့လိုတယ် Sharing the information. In this case, to share the information or give the updates and instruction clearly essential part of being a effective employee. ကိုယ်အနေနဲ့ကထိရောက်တဲ့เนาะကောင်းတဲ့မွန်တဲ့အလုပ်သမားဖြစ်ဖို့ဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့เนาะ information တွေပေးရမယ်เนาะတခြားသူတွေမျှဝေပေးရမယ် If the information you give is not clear and concise, there good chance is that it won't be understood. เนาะကိုပေးတဲ့အချက်လက်တွေကเนาะရှင်းရှင်းလင်းမရှိဘူးဆိုရင်เนาะတိကျမှုမရှိဘူးဆိုရင်အဲ့ဒါနားလည်မှုလွဲနိုင်တယ် follow up or correctly အဲ့ဒီကမှမှန်အောင်လည်းပြန်လုပ်ရမယ် It's your responsibility to make sure that any information or instruction you give are fully understood ကိုပေးလိုက်တဲ့အချက်လက်တွေကတခြားသူတွေနားလည်ဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ် This is the information giving the instruction instruction ကိုဘယ်လိုပေးမလဲ Be able to give the effective instruction is a skill we need to have အဲ့တော့ထိရောက်တဲ့ instruction ကိုပေးဖို့ကအရေးကြီးတဲ့အချက်ဖြစ်တယ် Employer value the employee who can give the instruction with a clear, comprehensive and easy to understand အဲ့တော့ instruction ကိုပို့ပြီးရှင်းရှင်းလင်းလင်းလေးเนาะထိထိရောက်ပေးနိုင်ရမယ်နားလည်မှုပေးနိုင်ရမယ်အဲ့လိုဟာမျိုးရှိတဲ့เนาะ instruction ပေးနိုင်တဲ့เนาะဒီလိုအလုပ်သမားတွေကိုအလုပ်ရှင်တွေကလိုလားတယ် To give the instruction effectively เนาะ instruction ကိုထိထိရောက်ပေးနိုင်ဖို့က you need to first all the thing about what you want to say ကိုဘာပြောချင်တဲ့ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာကိုအရင်ဆုံးတွေးတော့ရမယ် use an easy to understand language เนาะနားလည်မှုလွယ်စေတဲ့เนาะဒီလိုဘာသာစကားကိုသုံးရမယ် put the instruction into the logical sequence အဲ့ဒီ instruction တွေကိုမှเนาะရှေ့နောက်စနစ်ကြစီစဉ်ရမယ် take the time to explain things are truly ကိုပြောတဲ့เนาะ instruction ကိုရှင်းရှင်းလင်းလင်းနားလည်ဖို့အတွက်လည်းเนาะအချိန်ပေးပြီးတော့ရှင်းပြနိုင်ရမယ် Be aware of your non-verbal language တခါမှကိုယ့်ရဲ့ကိုယ်လက်အမှုရှားတွေเนาะစကားလုံးတွေအသုံးနှုန်းတွေเนาะကိုယ့်ရဲ့အသံတွေအသံသားတွေလည်းသတိထားဖို့လိုတယ် Check with the other person that you have they have understood တခြားလူတွေနားလည်မှုရှိလားမရှိလားကိုလည်းစစ်ဆေးဖို့လိုတယ်ဒါပါဆိုရင် important aspect ဖြစ်တယ် So this is for the giving instruction important so too much information can be just confusing as a too little အဲ့တော့သိပြီးတော့ information များလို့ရင်လည်းနားလည်မှုနားမလည်တော့ဘူးWhen sharing the information, try to include only the important details. Now, information ကို share လုပ်တဲ့အခါမှာအရေးကြီးဆုံးအချက်ကိုပဲပါဝင်ဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ် So this is for the giving instruction exercise you have to do it. The next one will be the feedback. Feedback is also important. Giving and receiving feedback provide you with the opportunity to see something going and to find a way of improving the situation or the overcome of the tasks. ရမို့ feedback ပေးခြင်းအပြင်เนาะ feedback ကိုလက်ခံခြင်းအပြင်အဲ့ဒါကเนาะပို့ပြီးတော့အခြေအနေတိုးတက်လာလားเนาะရရှိနိုင်ဖြစ်နိုင်သလားအဲ့ဒါကိုသိနိုင်တယ် feedback can be formal explained review with the supervisor တခါကမှအလုပ်သမားတွေဆောင်ရွက်မှုက supervisor เนาะreview လုပ်တယ်လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါ feedback ပေးတာလို့ခေါ်တယ် informal saying someone what do you think of my idea ကိုပြောတဲ့ idea ကဘယ်လိုရှိသလဲဒါမေးတာမျိုးဒါ feedback တွေဖြစ်တယ်If you are going to give feedback to someone, you should try to include a mix of both positive and negative comment. အဲ့တော့ဒီလူတယောက်ကို feedback ပေးတဲ့အခါမှာဆိုရင်เนาะ positive နဲ့ negative တွေအပေါင်းဘက်ကလည်းပါမယ်ဒါမှမဟုတ်လေသူအပြစ်ဘက်ကလည်းပါမယ်เนาะချီကျူးတာနဲ့เนาะဟိုအပြစ်ထောက်ပြတာနဲ့ပေါင်းပြီးတော့လုပ်ဖို့လိုတယ် Highlight they had done well and a clear steer them in right direction when you are subject where they might have gone wrong အဲ့တော့မှန်ကန်တဲ့ဟာကိုအနေနဲ့ကเนาะချီးကျူးရမယ်ကိုမှားနေတာဆိုရင်ကိုကထောက်ပြရမယ်ဒါမှလည်းအဲ့လူကလှုပ်ဆောင်မှာဖြစ်တယ်also the feedback should make the person feel that they want to do the better and then you support them အဲ့တော့ကိုအနေနဲ့က support လုပ်တယ်လို့ယူဆနေမှထောက်ကန်လို့ယူဆနေမှရှားသူကเนาะအလုပ်ကိုပို့ပြီးလုပ်ချင်နေမှာဖြစ်တယ်This is the important aspect of feedback. So here you see the exercise regarding the feedback.
Reporting means that the given written or verbal description or the something you have observed or and the action you have taken. ကိုကကြည့်ပြီးတဲ့အခါမှာเนาะရရှိတဲ့ဟာနဲ့ပတ်သက်လို့ကိုကပြန်ပြီးတော့เนาะအကြောင်းပြန်ကြားတာတွေเนาะအစီရင်ခံတာတွေက reporting လုပ်တာလို့ခေါ်တယ် working in the construction industry you may be expected to give your boss progress reports on the task you have been doing or the fill in the form to describe the accident you had or witnessed ရမလို့ construction industry မှာဆိုရင်เนาะဆောက်လုပ်ရေးလုပ်ငန်းတွေမှာကိုလုံးနဲ့ပတ်သက်လို့တိုးတက်မှုနဲ့ပတ်သက်လို့အစီရင်ခံပေးရမယ်တခါခါမှလည်းချို့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အချက်လက်နဲ့ပတ်သက်เนาะအဖြစ်เนาะ accident တွေเนาะပတော်သားဖြစ်မှုနဲ့ပတ်သက်လို့ကိုအနေနဲ့ရှင်းလင်းချက်ရေးဖို့လိုတယ် This kind of reporting is usually statement or what accurately happened and does not include your opinion or interpretation တခါခါမှဖြစ်ပျက်တဲ့အကြောင်းအရာကိုပဲကိုအစီရင်ခံစာတင်ပြရမယ်အဲ့မှာကိုရဲ့ယူဆချက်တွေကိုရဲ့เนาะဘာအထိပ္ပယ်ပြန်ချက်တွေမထည့်ရဘူးတကယ်ဘာဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုဖော်ပြရမယ် so this is also important aspect so the reports are the important aspect to provide the progress on the job as well as any what happened any incident or any accident you had to write about in this case your report must be the accurate thing you had to write you had to avoid the your opinion or interpretation ဒါမှမဟုတ် report တွေဆိုရင်တော့အလုပ်တွေမှာတိုးတက်မှုကိုအစီအစဉ်ခံရမယ်ဖြစ်ပျက်မှုတွေကိုအစီအခံမှာဖြစ်တယ်တကယ်ဘာဖြစ်တယ်ဆိုတာပဲရေးရမယ်ကိုယ့်ရဲ့ယူဆချက်တွေကိုအဓိပ္ပာယ်ပြန်ဆင်းမှုတွေကိုရှောင်ရှားဖို့လိုတယ် The verbal reports are important aspects think about the what you want to say before you begin including the only relevant information and details putting the things into the logical sequence and be aware of the non-verbal language အဲ့တော့ကိုကလူကနှုတ်နဲ့ပြောတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီခါမှာကိုကနော်ဒါဆိုရင် verbal report လို့ခေါ်တယ် verbal report လုပ်တဲ့ခါမှာနော်ဟိုဘာကိုစပြီးတော့ပြောချင်တယ်ဆိုတာကိုရင်တွေးထားရမယ်လိုအပ်တဲ့အချက်လက်တွေကိုပဲပေးရမယ်နောက်ကပြောတဲ့ခါမှာလည်းပဲအစီအစဉ်တိုင်းမျိုးကြားဖို့ပြောဖို့လိုတယ်အဲ့ကနော်ဟို non-verbal မဟုတ်တဲ့စကားလုံးတွေကိုအမှုအရာတွေအဲ့ဒါတွေကိုတတိထားဖို့လိုတယ် so this is the verbal report in the meantime you also have to provide the written report written reports are used to convey the information to individual group or may not have been present on site အဲ့တော့ဒီ written report ကတော့ရေးရတဲ့ဟာတွေကတော့ site ထဲမှာမရှိတဲ့လူတွေကိုဒါ written report ရေးရမယ်written reports are also the permanent record ဖြစ်တဲ့ activity တွေဖြစ်တာဖြစ်တယ် so the permanent record activity so the written reports are the legal requirement the written reports တွေဆိုရင်ဥပဒေအရအရေးကြီးတဲ့အချက်ဖြစ်တယ် so in this case you have to the written reports are also the evidence in the formal investigation written report တွေဆိုရင်ဒီကတခါစုံစမ်းစစ်ဆေးမှုနဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะဒါသက်သေခံထောက်ထားလဲဖြစ်တယ် in this case you have to use the simple everyday language and avoid the technical terms jargon unless you are writing for a specialist in the field and you know that they will understand report ရေးတဲ့အခါမှာဆိုတော့ရှင်းလင်းတဲ့အကြောင်းအရာကိုရေးရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကမှာ technical term တွေကိုရှောင်ရမှာเนาะအဲ့တော့တကယ်လို့ specialist သိပြီးသား specialist ကိုရေးတာမှအပါเนาะတာမန်လူရေးတယ်ဆိုရင်ဒါ technical term တွေကိုရှောင်ဖို့လိုတယ် use an active voice which lets the reader know who does what အဲ့တော့ရေးကြည့်တဲ့ဟာ active voice ဆုံးပါပဲဘယ်သူလုပ်တယ်ဘာလုပ်လဲဆိုတာသိဖို့လိုတယ်the driver we unload the brake using a passive voice เนาะအဲ့တော့ the brake will be unloaded by the driver အဲ့တော့ active ကိုရေးရမယ် the brake will be unloaded by driver ကိုရေးမယ်အစား the driver unload the brake လို့ရေးရမှာဖြစ်တယ်เนาะဒါ the brake will be unloaded by the driver is this is the passive voice you should not use it and driver will unload the brake is at this so you have to utilize it include their own relevant facts and avoid the unnecessary details and opinions အဲ့ဒီကမှာဆက်နွယ်နေတဲ့အချက်တွေရေးရမယ်เนาะကိုယ့်ရဲ့အယူအဆတွေ opinion တွေကိုရှောင်ဖို့လိုတယ်เนาะနောက်တစ်ခါ make sure you include the all necessary information နော်လိုအပ်တဲ့အချက်လက်တွေပါဝင်ရမယ် you may not be available for later for providing more information is something incomplete or unclear လက်ခါကမှာတော့ကိုယ့်အနေနဲ့ကနောက်မှပြန်ပြီးတော့နော် feedback ပေးတာတွေပြန်လုပ်တာတွေဒါလုပ်ဖို့အချိန်ရချင်မှရမယ်ရမို့နော်မရေးတဲ့ခါမှာဆိုရင်ပေါင်လိုချင်တဲ့အချက်လက်တွေအကုန်လုံးပြည့်စုံပါဝင်သွားဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ make sure that you include the all necessary information you may not be available and later to provide the more information if something incomplete or unclear အဲ့တော့ this is for the using simple language exercise you have to do it
နောက်တစ်ခုကတော့ workplace form တွေအလုပ်တွေမှာသုံးတဲ့ပုံစံတွေပေါ့လေအလုပ်တွေမှာပုံမဲ့ပုံမှာဆိုရင် job safety analysis important asset in this case risk assessment form construction worker fail out because the risk assessment is any danger or anything you have to expect and you have to outline ဒါပါလဲဆိုရင်တော့အန်ဒီရဖြစ်မှုတွေကိုနော်စီစစ်မှုဒါ risk assessment လို့ခေါ်တယ် job safety analysis อ่ะ GSA ကိုခေါ်တယ်နော်အလုပ်တစ်ခုမစခင်မှာဆိုရင် risk analysis ကိုရေးရမယ် job safety analysis လုပ်ရမယ် and also that it need to include the incident hazard and accident report နော်မတော်ဆဖြစ်မှုတွေ hazard တွေအဲ့ report တွေပုံစံရေးရမယ် first aid report နော်အဲ့မှာဆိုရင်ကိုယ့်နဲ့နော်ဟိုရှေးဦးသူနာပြုနဲ့ပတ်သက် report တွေပေးရမယ် those are the important report form GSA incident hazard accident report and first aid report those are important report form in the workplace so and therefore that you have to do is print clearly print neatly နော်ပတ်သက်ရလို့ရမယ် spell correctly နော်မှန်မှန်ကန်နော် spell လို့ရမယ် avoid sharing the abbreviation သိပြီးတော့လည်း abbreviation ရှောင်ရမယ် slang and abbreviation နော် read write through the form before you start to fill out အဲ့တော့ form တစ်ခုလုံးကြည့်ပြီးတော့မှဖြည့်ပါ write which is short or not applicable အဲ့တော့အဲ့ဒီကမှာဆိုရင်တော့ရှင်းရှင်းလေးနဲ့ရေးရမယ် don't put the for information သိပြီးတော့အမှားတွေမထည့်နဲ့နော်မမကန်တွေမထည့် use pen not pencil နော်ခဲတာဖောင်တင်နဲ့ရေးပါ pencil နဲ့ ball pen နဲ့ရေးပါ use the correct grammar နော်ဒီမှာ grammar မှန်ကန်ရေး always use your full name ထည့်ပေးပါ read all those are boring instruction bit အဲ့ဒီ instruction တွေဖတ်ရမယ် if the form asks you to sign make sure that you do so အဲ့တော့ form က sign ထိုးခိုင်းတယ်ဆိုရင် sign ထိုးဖို့လိုတယ်ဒါဆိုရင် workplace form နဲ့ပတ်သက်တဲ့အရေးကြီးတဲ့ချက်ဖြစ်တယ်The next one is the workplace document. Workplace documents are the hard copy document, manual, detail report. Those are the included workplace document. Workplace document include plan, diagram, specification. Along the pattern, ပုံစံတွေ ဆွဲတာတွေနော်နောက်က အချက်လက်တွေပါမယ် Work safety safety document. Along the pattern နော်အန်ဒီရလုံခြုံရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်လက်တွေ Safe method statement တွေအဲ့မှာအလုံးနဲ့ပတ်သက်လို့နော်လုံခြုံလုံနိုင်မဲ့အချက်လက်တွေ safety data sheet အလုံးနဲ့ပတ်သက်လို့เนาะဒီအချက်လက်တွေမှာဆိုရင်ဘယ်အချက်ဘယ်ဟာတွေကအရေးကြီးလဲအန်ဒီရဲ့လုံခြုံရေးတဲ့အရေးကြီးလဲအဲ့ဒါတွေ safety data ရှိတွေပါမယ်နောက်က legislation and regulation အစိုးရနဲ့ပတ်သက်တဲ့ rule တွေ law တွေအဲ့ဒါတွေပါမယ် those are the workplace document in the meantime also need to include the policy and procedure အလုံးနဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะအလုပ် policy တွေနီလန်းစင်တွေပါမယ် work process တွေ work condition employer conduct health and safety နော်အလုပ်နီလန်းစင်တွေအလုပ်အခြေအနေတွေအလုပ်သမားတွေဘာလို့ရမလဲအလုပ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်ဒီလုံခြုံရေးတွေဒီအချက်တွေအားဆိုရင်ဒါ work safety document တွေကပါမှာဖြစ်တယ် Those are included in the work safety document So this is visual communication those are the workplace side regarding the visual communication အဲ့တော့ဆောက်လုပ်ရေးလုပ်ငန်းတွေမှာဆိုရင်ဒီလို workplace side တွေထည့်ရမယ်ဒါတွေကဆို visual communication ဖြစ်တယ်So this is the workplace side. This is the workplace side for the visual communication. ဒါအလုံးနဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะဒီလို visual communication နဲ့ပတ်သက်တဲ့ sign တွေပါမယ် So this is the type of the sign, the definition. Type of the sign definition. And this is the safety tag. Sometimes are the အလက်ဖျက်စစ်ကိုဖြုတ်လိုက်တဲ့เนาะအလုံးသမားတွေကဒီအလုံးလုံးနေတာနဲ့ power ကိုသွားပြီးတော့ဖွင့်တာမျိုးမဖြစ်အောင် safety tag တွေလုပ်ရမယ်So this is safety tests are the important aspect. When you are working on the electric power, you have to switch off and someone will accidentally switch on. You can be the electrocute. Therefore, that you have to loud and you have to put aside. So this is a safety testing. Safety test ကကိုကဖျက်စစ်ကိုလုံနေမီးပိတ်ထားရကြကိုကလုံနေတော့ပြန်လာမှကြားလို့သွားမီးဖွင့်လိုက်လို့ကိုဓာတ်လိုက်မပေးအောင်အဲ့မှာဆိုရင်တော့ခလုတ်မှာတော့ခတ်ရမယ်နောက်ပြီး safety ထားရမယ် Warning tape are also important aspect. Caution light, warning tape, and also those are the warning sign. That is alone about the warning sign. Here is a hand signal method. Alone about the hand signal lower than the other. Here is a specialized hand signal. Garment about the hand signal paid and Dilandi. So this is a specialized hand signal utilized in the gray wall. Gray wall and the specialized hand signal. No, the hand signal don't need to go on. The next one with the workplace meetings are important aspect. Workplace meetings are the integrated part of the communication information on the construction site.
they can be the most efficient method of the making decision, developing ideas, solving problems, and transferring information within a learner or group. And workplace inspired meeting they are saying a year that chat today, Edima, no, some that chat be daddy, no, a Janyani topo daddy, Javanari, Pishinari, not the range that you meow with daddy, Eladia, year that chat today. Jamlo, for a meeting be successful, everyone should be willing to contribute, listen, and participate in the process. At all, the workplace meeting was in Ludayas, no, Bawia may, not may, now we process my power move. Why do we do the meeting? Make the decision. No, I know. You bajalu do a meeting look there, see where we look there, make the decisions. Some judge be communicate information. No, challenge you. Can we be plan a schedule, season solve the problem, discuss the idea, no idea they build. So the type of the meetings are two-box meeting. Two-box meeting are informal meeting at the start of each day. Start time in size we are doing so pure as well. Two-box meeting. 10 meetings are the usually scheduled by the water from spreadsheet. Trade 10 meetings are carpentry, not bricklayer, to go soup bound. Team meeting look like union meetings are here to discuss the rate of pay, safety concern, disputes. Little meeting they are saying pay daddy, but the law, Laga Yashi daddy, and the Alonjo Moody, no, Yebo Moody, interest rate action. Side meetings are organized by the employer. Employer, the side meeting, the types of meeting can be daily or weekly to advise you about the general side, later information or a specific event that are happening on the side. At all. And the sign up the information people the body payments for pure safety meeting are usually held by the larger construction size. A safety meeting about the lole and the long meeting lole, bureau people. So this is so how do the meeting work? Formal informal meeting. Formal the two chain look informal meeting look the 200 pure solar formal informal meeting. So the meeting can be informal. So that will be the simply discussing the day ahead with copy or workmate when you arrive at the work in the morning. An informal meeting can be called at any time and can take place anywhere on the site. So this is the informal meeting. And formal meetings are usually held at specific time and days and have a set of agenda where the important issue affecting a project are discussed and the decisions made. At all. Here you get charity also in our informal meeting agenda within a season bar me, the project about the season is some charity to lobo to view our city. A formal meeting on the construction site could be between the project manager and client on a weekly side meeting, where the leading hands from the e-trace and the four persons get together to discuss the action topics like the scheduling and the safety. At all, the format meeting in the project manager and client is low a bus in the people leading handy, no, trade the leading handy, a 4 minute bound, no, a to swing we are may, no, party, pillow below season bull, and the local yet season bull. So this is the Isabel agenda, the meeting a season but the day, no agenda and Namuna today. You have to know about the agenda. If you are doing the meeting, you have to write about the agenda. So this here will be the exercise. And meeting board action means the more formal meeting cover the goals to be achieved and action to be put in place to accomplish these goals. A formal meeting they must know the how yellow lotion a yellow lotion how you sell over me below my elbow below me young room less of it. A young also need the palm today. A goal is something set out and achieved by a specific die. Somebody a change them are Yashina me, not outgoing Hulu Hole. And the goal of meeting is an action by the individual participant on 10 chosen during the meeting. And every match the Udi Joe Yashi Boda meeting ma do the power lower meswao, now do the lower meswa meeting ma, you share my pity. No, Tavazin, now go and meeting but the action pity. So that in this case, during the meeting, you also have to write down the record. This is the minute. A minute can be the written notes, voice recording, or video recording. Those are the minutes. Now, meeting my board, swimming about a charity or movie, mother, comma, written note, year, voice recording, or video recording, people are sitting.
Every time written note about the actually as we no, if you are taking the note, identify the main idea, summarize it in your own words. Don't try to write down every word. You know, meeting about the you a colo ye woman a ye the check go ye. Concentrate on information that is new to you. No, at least I check the check me relevant to what you are doing. Colo ane not think or the hane send or can you how low am today? Don't write down the day you already know. Go be down my use a abbreviation or symbol, but make sure you are able to recognize and understand them at a later date. No, baby, I told you like another thing is that it don't do it. I mean, no, go on, not to have been part of another money allowed. Don't worry about the spelling and grammar. Spelling and grammar, worry about it, now come up in Oyari. But write clearly so that you can read at your notes later. Now buying so those are the importance. You have to identify the main idea, concentrate on the information, use the abbreviation and symbol, and don't worry about spelling and grammar. Meeting the meeting on time as way to participate in meeting, you have to be prepared. I'm look at the agenda, read through the agenda, plan your question and contribution, research any additional information you might need. No, meeting a season parme. Body palm, a cherry palm, listening, pay attention to the detail beings are conveyed to the opinion of the other person or participant. The child will purely actually go no, now participate, ask the and answer the question, voice your opinion when it is appropriate to make the contribution. And lower the chima, no, be constructive. Don't be afraid to oppose other people's idea or opinion, but the positive and practical. Stay on the topic and avoid distractions. Upon me pure me pity, the child will never do opinion idea you not massaging it. No, go never the positive opinion. Now the Kubiore a chelegale, who goes over my senior ma pity. Avoid conflict. Steer clear aggressive landscape of behavior. Does not had to resolve a problem or find solution. At all, they view no change out daddy, dollar daddy, matene, and aria, Babiana machine yama mo. Take the notes, there may be law information to remember or task to be completed. It can be easy to forget details. Charity of the Yanis will not mean a yamu masu yami. It's also helpful to have the record of what has been discussed if the circumstance change later on. Follow up if you are volunteer or being asked to do something. Make sure you complete the task as soon as possible and then let others know that you have done so. Go on in there, no, people who are Balo BB so a child people load no, so this is for the a communication system. The rest are the exercise, constructive contributor, participating in the meeting, do exercise, and participating in the meeting. A season about Pioles way, workplace meeting about the Ajaya Piolade, workplace of communication. The workplace communication are long agonima, Piano set where the Hamas way, Yeji chapter day. Now, Saturday is what Valley, Saturday come up, but do the Saturday, no, Saturday in the Battle Tiamua, Baloo, Loa Malay, no, Jatana Blue Chiamale, Saturday Movilas in the no, amusing washing in Piazza. Sini Piazza okay, and on the Battle exercise, Peter. Dana Battle, the unique go, not down Loame, low below a hoop your how now be, Roade, no, they ain't any local. So today I have explained you about the conduct the workplace communication, workplace communication important aspect. So in this case, I have explained you about the what is a communication, who is how to convey the communication, what are the barriers to communication, communication method, communication component, and effective communication. I have explained about. I explained you about the different kind of communication and their effectiveness, effective utilization of the communication system. And then I give you the, you have to download this workbook and also need to do the exercise that I show you in the Minds video. So
So this is for this lesson I will conclude. Thank you very much. ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်လို့ lesson ကိုအဆုံးသတ်မှာဖြစ်တယ် နားထောင်ကြတဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်